Jotono phongkaham tei jotono khulumkha tini chini Tripura thani Fifth Foundation Day achaimani sal songsajagmani sal tin Tripura tha boni bagai Tripura hani jotto lukurokno ani kha kaham tei khaksangma tei khulumaya pharo tei bubagrano bo haino ani o message ni bisingtwi ani hamjagmaya pharo tei khulumaya pharo bubagrano bo kok hai bisiba sekango kwbang mano dop hano teinai samung khainai rok kwbang mano party khlaikha kwbang ma ABCD A to Z khlailekha kwbang mano sini bisingo thansa kwrwi inginai party kwbang ma jarja tukra pan ancholigo ongthangkha bubagra omano nugui sini haike tongkhangkhe o hani sini Tripura sarok sakni odikar hani khomta sini odikar krikha ngrung tongkha sini bororokni bichar neijo bichar mayangi tongkha bwrwi sarok romphrejakmani abono khorangti sanai Tripura hawo leaderni bisingo khaglaimung kwbang mano party ancholik achaima nugui bubagra bo Tripura sawo Tripura sani bisingo Tripura hawo thansa nginai so omono rokha khayani omono narngnani bagai bo tini hai salwo tini bo o hawo bo khorang ti samani sal o sal ungkha itihaso krikho hani bubagra ancholik khainai o salono bo Tripura hawo Tripura sarokno thansa ungdi hninai thansani khorang kotor khlainai bo no khugya karai sagni rangri no khibiwui bo Tripura sani bisingo kami thangai lukurok masaya manungya kwrwi rokno subawi bo tini thansa ungnani nangsinai hninai ongkharmani sal o chini Fifth Foundation Day tini bai ingkake 5 bar chini o Foundation Day wai ba ngui tongo boni bagai no ang kok kesane no musugo chini o hani lukurokno seng phaidi bubagrano logerenai bubagra sengno rangri no rokale khai ano rohorde soba khainani hnai bo saya bubagra sengno norok bebag jagawono bebagno norok ani logeo phaide ano logerodi khorang ti samani ani loge khorangno norok khorang yasak di o kognos buagra tini Tripura hani Tripura sarokno jotto lekha reng ya rangri ganang jotto no bubagra equal khunugui bo Tripura hani Tripura sarokno o hawo গণতন্ত্র দেশ ভারত হাও গণতন্ত্র দেশ ফানো ইকুয়ালিজম করিখাঙ্গি তংখা অরতেই কাইসা দফা ন ব সকলগৈ বা শাসন খাই তংমানি অধিকার হানি অধিকার করিং তংখা চিনি এডমিনিস্ট্রেশন চালগনি অধিকার করিং তংখা আবনো নানানি বাগে বুবাগ্রা তিনি ফাইট খাই তংমানি ও ফাইট খাই তংমানি খরাংনো তিনি নীতি সামানিনি ও সাল বনি বাগে খাক চাংমা তৈ খাক তং থংমা বিয়া ফারো boni loge lego ang lukurno kok kasar masugo tei baisa jotto no bubagar logewo phaibede jotto sikla bodol phaibede jotto buma bodol logerede jotto employee khainai tei jotto no arni wok tang chanai jotto no bubagar no logerede ang bisas khayo ang puito khayo bubagar no sing logere khangke chini permanent solution chini Tripura sani yok sama Tripura sani odikar bebak jago ungnai hnai ang বিশ্বাস খাयो পুইতো খাयो আবনি বাগৈ বুবাগ্রানো হাইনি হাই হামবাই বম হাইকে Tripura sani বাগৈ সামং খাইমনি বাগৈ আসুংনা হামবাই যতনো খুলুমখাইনি হাই যতনো হামবাই খুলুমখা হামবাই